Governu Japaun liuhusi Organizasaun Internasionál ba Imigrasaun entrega pakote sasán emerjénsia ba Autoridade Protesaun Sivíl. Serimónia entrega sasán la'ós ai-han ka non-food item ho armazén ne'e realiza iha Bombeirus Comoro, tersa-feira, loron 14, fulan Marsu, tinan 2023. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Tetsuai Kimura, iha nia diskursu hateten, sasán la'ós ai-han ne'e hamutuk 900 ho armazén móvel ne'ebé entrega ona hodi implementa iha ámbitu apoiu ba redusaun risku dezastre no hadi'a preparasaun ba situasaun emerjénsia iha rai-laran. Enkuantu orsamentu ba projetu ne'ebé finansia husi Governu Japaun liuhusi IOM hamutuk 500.000 dólares amerikanu. Kaixa sasán la'ós ai-han hamutuk 900 no armazén móvel ne'ebé entrega ona ohin implementa ona iha ámbitu apoiu ba redusaun risku dezastres no hadi'a preparasaun ba emerjénsia iha Timor-Leste. Projetu ida ne'ebé finansiadu husi Japaun liuhusi OIM ho montante aproximadamente 500.000 dólares amerikanu. Projetu ne'e ho objetivu atu harii sistema preparasaun ida ba dezastre naturál sira iha futuru. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Joaquim Gusmão, esplika, papél Protesaun Sivíl nian maka atu salva, guarda ba komunidade molok akontese dezastre ruma. Aleinde ne'e, Timor-Leste mós hanesan nasaun ida ne'ebé sempre akontese dezastre durante tinan tomak, hanesan udan boot hodi hamosu inundasaun no rai-halai. Ninia papél maka atu bele salvaguarda ita-ninia komunidade, bainhira antes de akontese dezastre, bainhira akontese dezastre, i depois kuandu dezastre ne'e hotu. Ita-nia papél, Protesaun Sivíl nian, atu asegura ita-nia komunidade nia vida, ne'e primeiru, no mós ninia bens. Tanba ne'e maka hodi oitavu Governu Konstitusionál, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl hakarak hato'o obrigadu barak ba apoiu ne'ebé mak iha. Timor-Leste hanesan nasaun ida ne'ebé maka iha loos fatin sira bolu, ita bolu hanesan Ring of Fire, Anel do Fogo, sempre akontese dezastre tinan tomak. Nune'e mós xefe Organizasaun Internasionál ba Imigrasaun iha Timor-Leste, Ima Saref, fó agradese ba Governu Japaun ne'ebé hamutuk ona ho IOM hodi ajuda Protesaun Sivíl iha Timor-Leste responde di'ak liu ba sobrevivente dezastre sira. Governu Japaun mai hamutuk ho ami bele tulun Protesaun Sivíl atu responde di'ak liu ba sobrevivente dezastre nian sira. Liuliu pakote hirak ne'e kontribui di'ak liu ba saúde, atende violénsia no sasaun báziku sira importante. Nu'udar parseiru antigu ida ba Autoridade Protesaun Sivíl, IOM nafatin komprometidu atu apoia sistema nasionál ida ne'ebé bele responde ho lalais atu oferese nesesidades imediata ba maluk sira vulneravel liu durante. Entretantu, implementa projetu ida-ne'e ho intensaun atu harii sistema preparasaun ba dezastre naturál ne'ebé sei akontese iha futuru. Reportajen Celeste de Jesus, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.